Good morning, صباح الخير عليكم صباح النور. J'espère que vous allez bien. كيف en forme Nashten et compagnie. Alors احنا في واحد la situation اللي عالمية واللي ماشي زوينة, une crise sanitaire mondiale ديال coronavirus. Je pense que tout le monde est au courant, الله ينجينا منها, et on doit prendre vraiment الاحتياطات الكاملة باش حنا وعائلاتنا نبقاو بخير وعلى خير ودوز ان شاء الله هاد لا كريز على خير في المغرب, باسكو كنشوفوا كو سو سوا ليكزامبل شينوا صافا قدر يميتريزي لا كريز سانيتير والكورونا فيروس. l'Italie c'est toujours pas maîtrisé, il y a beaucoup de morts, ولو كيضحيو بالناس اللي عندهم اكثر من 80 عام, et peut-être من بعد يضحيو بالناس اللي عندهم اكثر من 70 اكثر من 60. Ou pareil en Espagne, le coronavirus il a pris beaucoup de terrain. هو بزاف ديال الناس كي مرضوا به, il y a pas assez de lits. et في المغرب c'est encore pire, راكم عارفين السيستم ديال الصحه في المغرب يعني ماشي شي سيستم اللي هو قوي عندنا de base. et le fait que غيكونوا et le fait que comment vous dire qu'on n'a pas assez de lits, moi ça me stresse personnellement, parce que عندنا je pense 250 نقولوا عندنا 600 لي الا ما متريزيناش لا سيتوياسيون ولينا في لي 4000 5000 6000 7000 9000 كا اللي وصلوا لها دابا الطاليان كثار من 9000 كا اللي وصلوا لها ليطاليا ايتترا. ça veut dire que tout le monde va mourir, que غيعيشوا 600 واحد بيسكو عندنا غير 600 لي. يعني فريمون القضيه حامضه. اي دوكو لا بزاف ديال الاجراءات اتخذتهم الدوله باش الواحد يجلس في دارو. الله يرحم بها الوالدين اللي كنتو كتشوفوا هذا الفيديو, غير جلسوا في ديوركم وقديوها تفرج في يوتيوب ولي سيري في نتفليكس, وجلسوا مع عائلاتكم مع احبابكم, جلسوا في الدار ما تخرجوش. ليطا قالت ان الواحد ما خاصو يخرج غير للضروره القصوى, خاصو يخدم, خاصو يمشي للفارماسي, خاصو يمشي للسوبر مارشي, خاصو يمشي للبنكه بوان, وكترجع لدارك. سدوا القهاوي, سدوا الريستورات, سدوا لي مول, سدوا الحمامات, سدوا لي سال دو سبور, سدوا كلشي. لوبجيكتيف اي كو شاكان يجلس في دارو باش نتفاداو تفشي هذا المرض. فريمون جلسوا في ديوركم الا كنتو فريمون كتشوفوا هذا الفيديو, ولا كنتو كتبغيو والديكم وكتبغيو جدودكم وكتبغيو ولادكم وكتخافوا على راسكم وعلى الناس اللي كتبغيو, جلسوا في ديوركم. سي تري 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 امبورطون. اي دونك لا اليوم درت زيت في شعري باش ندخل ندوش. دونك جي فو مونطري الزيت اللي درت. بون غنوريكم كيفاش كندوز النهار في الدار, كيسكو جو في pour m'amuser comme je peux, à part regarder Friends c'est tout le temps. نوريكم الزيوت اللي درت. بديت كنجرب هاد الزيوت ديال ايومي ديال براسال. دونك درت هاد ديتوكسيفاين هير اويل وخلطته مع هاد الجروث هير اويل كاستور اويل. دونك هاد الزيوت عاد بديت كنستعملهم, وغادي نشوف بطبيعه الحال واش غادي يكون عندهم مفعول على شعري. دابا جي في كيلكو كورس, لي كورس في الارض ودرتهم في هادو ديال الزبل باش ما نبعدلوهم, باسكو بون اون سي جامي شنو كان في السوبر مارشي. دونك دوكو جي بروندر كاع هاد لي كورس اللي خديت, اي جو دوا كاملين لي لافي باسكو سي تري تري امبورطون. الميكات ديال الروز قاسوهم الناس بيديهم ايتترا, دونك دوا دو ديزانفيكتي لا دو سويت. دونك لا طيب البطاطا et je suis en train de نخوي نو هادي بلاش. je suis en train de نخوي الخضره كامله باش ندير فيها الخل كيزو. اي بيان سور خاصني نغسل يدي مور هادشي كامل, باسكو هادو يقدروا يكونوا حاملين الفيروس. ما يمكنش كحاجه بطاطا, ما يمكنش شحال وليت موسوسه, سي ان تروك دو اوف. hop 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 hop. Maintenant que j'aurai plus le choix, je vais me mettre à cuisiner. Ah là là, fut un temps où je mangeais tout le temps dehors. حيدوا الماء والخل, on va mettre juste de l'eau. غادي نقي بطاطا بيسكو غادي ندير بطاطا في الغدا. ما كنعرفش شكون في حالي ما كنعرفش نقي بالموس, كنقي بهذا الموس جامي د لافي. غندير جو بونس بطاطا مسلوقه بكفيته وفرomage روج ونديرها في الفران. سي بون ندير بطاطا تسلق. الوغ بطاطا وجداد, جو في ميتر ان بو دو سيل et un peu de poivre.
c'est les pauvres, ça fait. Et je vais essayer de la disposer un petit plat. Waouh, ça fait salit طيبت درت الكراتان ديالي ديال بطاطا بطون درت زيت توت على لشعري باش ندخل ندوش et là justement c'est le moment باش ندخل ندوش et c'est le moment aussi d'essayer واحد bon comme je sais une nouvelle routine الشعر ديالي راكم شفتوها بالزيوت ديال ايومي وبشامبوان aussi ديال براسال وداكشي المهم سي لا ميم غام ديال براسال. Comme j'essaye la nouvelle routine d'Achari, je vais essayer une nouvelle routine logique parce que regardez, je commence à avoir des petits boutons un petit peu partout, les kinodo, je ne sais pas à l'âge, et avoir des rougeurs flougées. J'ai l'impression que mon visage il devient de plus en plus sensible. Donc ce que je vais faire de suite, c'est que je vais utiliser ma nouvelle brosse de chez Foreo et la nouvelle et mon nouveau masque UFO. C'est un masque intelligent en fait, c'est un gadget اللي كدير فيه le masque ديال UFO et كيسخن et كيعطيك tous les bienfaits ديال le masque لوجه ديالي. Donc هادو هما les deux produits que j'ai reçus ديال Foreo اللي قلت لكم j'ai envie de tester. Donc هادي c'est la Foreo Luna 3 et la différence c'est que كيما كتلاحظوا les picots ديالها كبر من la Luna 2. Donc وكتقدر تخدمها بون ابليكاسيون كونيكتي كم تغسل وجهك يتقول لك فوقاش ساليتي فوقاش بديتي. باغي بور هاد لاباري اوفو سي ان اباري سمارت ماسك كديروا فيه ان ماسك اون تيسيو هو كيبدا يطلق لكم لي بيان في الوجه ديالكم وباغي لابليكاسيون اللي كتانستاليو في السمارت فون ديالكم هي اللي كتقول لكم فوقاش تبداو فوقاش تساليو ايتترا. اي دونك جي اد ديسيي هاد لاباري اوفو باسكو ابارامون كيسخن داك لو ماسك وكيخليك تستافد من كاع لي بيان في ديالو. دونك سي دو j'ai hâte de les tester et de vraiment les tester وكنتمنى vraiment ما يبقاش وجهي فيه دوك لي ميني بروبليم اللي شفتهم فيه. او ديك البطاطا اللي درت بنينه درت بطاطا مسلوقه درتها في الفور avec طون et fromage rouge ومليحه وزير. C'était super bon. Compris, la Luna 3 de scanner et pour être scanné je dois prendre هاد سكان اللي عندي لتحت ونديرو هنايا في هاد لا كاميرا اللي عطاني comme ça يعرف c'est quelle Luna 3 que j'ai. Donc je vais faire ça. On va nettoyer le visage avec هاد Foreo جديدة. Et الصراحة هادي tu la sens plus parce que les picots ديالها طول. Donc tu sens بحال elle nettoie mieux. Je ne sais pas où elle nettoie mieux en effet. Mais c'est ce que tu sens. En fait, tu sens que ça nettoie un peu plus en profondeur. ملي كنغسل وجهي بالماء فيه الكالكير je préfère tout le temps mettre un peu juste après de l'eau thermale. D'ailleurs هاد لو تيرمال كنت خديتها هكذا كبيره نهار كان جاتني واحد لاليرجي في الوجه ديالي قالت لي الديرماتو ما تبقاي ديري حتى شي حاجه في وجهك لا الماء لا ديماكيون لا حتى شي حاجه اونيكمون لو تيرمال. دونك سي اون اللي كيعجبني نسالي بها. هيلو باك. دونك ها هما الحبيبات اللي هضرت لكم عليهم شفتوهم في الوجه ديالي هما حبيبات صغار. جو سي با سي ا كوز دو كوا فريمون جو نسي با واش حيت كثرت من الماكله الشكلاط سكي تري تري بوسيبل. مي ان توكا لا غادي نشد شعري. Je vais mettre du minoxidil. Je vais vous montrer le minoxidil اللي كندير pour essayer نعمر شعري un petit peu. Donc j'utilise هذا جبت لي une copine من فرنسا. Donc c'est à la base c'est ديال الرجال parce que 5% زعما c'est beaucoup mais انا dermato ديالي كانت قالت لي tu peux l'utiliser. Donc c'est celui que j'utilise انا pour شعري. Regardez le démaquillant تما حدا الفراش parce que j'ai généralement pas envie de نوض من الفراش. Il y a pas que le démaquillant, il y a tout. Thermomètre machin bidule parce que ملي كنت مرضت كنت j'avais besoin de thermomètre. Donc je vais نمشط شعري mettre du Allostil في شعري هذا لو مينوكسيديل et par la suite نشف شعري juste comme ça غير باش ما نمرضش بالحلاقم باسكو انا مبليه بالحلاقم. دونك فو ابسوليومون كنشف شعري ما يبقى لياش باس قليه على راسي. and that's it. هو شعري ناشف. ابري سي جي انفي ندير ليه لا بلاك راه كنديرها ليه. sinon quand j'ai pas envie je laisse mes cheveux au naturel et كندير ليهم un sérum
كندير جينيرالمون هذا ديال سكسي هير لو سموث فريز كنترول. il est pas mal. ما نقول لكمش فريز كنترول يعني qui élimine carrément les frisottis, mais il calme quand même un peu les cheveux, donc ça va, c'est pas mal, c'est plutôt pas mal. Après pour être les petits boutons les cheveux j'ai dit bah, je mettrai doigt plus le soir. Je vais mettre là le Mario Badescu. C'est un produit زوين كتاخد le produit من التحت بان coton-tige et tu le places directement فوق الحبوبه باش كينشفها. Donc je vais essayer de mettre ça un peu partout. J'en ai là et j'en ai là. Alors je ne sais pas واش هاد الحبوب خارج بالستريس ولا بالشكلاط, mais il est là. Donc on va soigner. Finalement قديت شعري un petit peu. En fait ce que باش تشوفوا مزيان. En fait ce que j'ai fait c'est que ما صيبت شعري ليس. هانتوما من التحت خليته او ناتوريل اي غير من الفوق شديت الفيغا ليسي وبقيت كنلوي به شعري بور فيغ دي بيتيت بوكل ولا دي بيتيت ويف بحال هكا. كيستيون كو سو سوا ان بو بلو مقاد باسكو جاني من فوق بزاف ايتترا. دونك جي فولو فيغ بلوس هاد لو كوتي ويفي بحال هكا que je trouve mignon. خليت شعري من التحت نورمال باسكو كون صيبتوه هبطو بالليسور ما غيبقى لياش اسي دو فوليوم. دونك خليته من التحت avec du volume et j'ai bouclé juste le fond. Et d'abord à Dinsberg Ferrati, j'ai ramené les couleurs, je vais vous montrer, je ne sais pas encore laquelle je vais utiliser. Donc je vais Orly Hadi, comme de toute façon les mêmes nuances. J'ai envie de had le genre de couleur, donc j'ai ramené had Orly, j'ai ramené Hadi dial Flormar. Donc Flormar c'est hey à la référence, je vais essayer de vous mettre ça là. Orly la référence c'est ça. Harmonious Mess. Voilà. Et كاينه هذه ديال OPI تاهي que j'aime bien, j'aime beaucoup la couleur. Alors هذه c'est I am what I amethyst. Je sais pas si vous arriverez à voir ou pas. Je vais mettre les trois اختاروا معايا. Alors à votre avis laquelle choisir? Donc هذا c'est le OPI, هذا c'est le Flormar ou هذا c'est le Orly. Donc Orly هو هذا والأول هذا Flormar et هذا OPI. Je ne sais plus lequel choisir صراحة. Et c'est là que j'aurais aimé ندير sondage وتجاوبوني فيه. Lequel choisir? كنتفرج discours ديال ماكرون confinement et en même temps سايب تفاري. faire ça. Et on se doit de continuer à vous informer sur le service public. Comme ça, منين نغسل يدي avec coronavirus, c'est plus facile. ما يبقاوش عندي الضفار كبار بزاف مديرونجيني. J'ai préféré. Et donc ça fait كيما كتشوفوا قلت لكم صيبت شعري صيبت ضفاري. Et donc là c'est غادي نتفرج غادي نتفرج. عندي deux options, enfin غنديرهم بجوج. Forcément je vais regarder Netflix, bon on تلقى France 2. Je vais regarder Netflix et je vais démarrer la série Elite, la saison 3 ديالها. الا كنتو ما شفتوهاش سي اون سيري اللي ممثلين فيها بزاف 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 الممثلين اللي شفتوهم في لا كاسا دي بابيل. سي اون سيري اسبانيول سميتها Elite. Et forcément je vais regarder la télé-réalité Marseillais. Les Marseillais باش نطلع عليا المورال باسكو كيطلعوا عليا المورال. Et donc du coup c'est ce dont on a besoin en ces temps de crise sanitaire. أن نجلسوا في ديورنا, c'est très important نجلسوا في ديوركم. Attendez je vais vous le dire. Attendez on va y aller parce que je ne sais pas. Tu télécommande. Télécommande. Je vais faire ça. Je vais faire ça pour vous dire جلسوا في الدار. طونك الدولة كتقول لنا شي حاجة ريسبكتيلا. قالوا لنا جلسوا في الدار غنجلسوا في الدار. بيان سور غادي نخرجوا en cas de besoin pour aller soit au travail, pour aller faire des courses, là pour aller للطبيب ولا pour aller à la pharmacie. بوان. هادشي علاش نخرجوا ما نخرجوش نجمعوا في راس الدرب. قالوا لنا ما نسلموش ما نبوسوش ما نعنقوش, ما نسلموش ما نبوسوش ما نعنقوش, نغسلوا يدينا مزيان ونتهلاو في ريوسنا باش نحافظوا على صحتنا ونحافظوا سورتو على لا سانتي ديال الناس اللي كنبغيو et qui sont fragiles et qui peuvent mourir à cause du coronavirus. Donc faites très très attention, respectez les directives. hashtag خلينا في دارنا, c'est très très important. بقاو في الدار et trouvez comme moi des moyens de vous amuser. Moi je vous laisse, je vais regarder Marseille. Et je remercie Track 1988 les épisodes des Marseillais qui vont me détendre, faire les temps de Corona.
Il n'y a que les Marseillais pour me détendre. Ce soir, en boîte de nuit, j'arrive pas à me mettre dans la soirée, j'arrive pas. Voilà. Là, faut que tu arrives à te mettre. Mais si j'arrive pas à me mettre, toi t'arrives pas à te mettre. Tu te mets. Quand tu es en couple, quand tu es amoureux, ben, une dispute, ça fait mal. I'm back. Je sais que c'était comme cela, mais et j'ai eu terriblement envie de tester l'UFO de Foreo. Ensuite, regardez, on a le super masque UFO. Donc, j'adore. Je vais démarrer. Et donc, je dois l'allumer. Donc, je l'allume. 1, 2, 3, 4, 5. Et voilà. Là, كتعطيني l'application Start. Je clique sur Start et là, il me demande de scanner هذا الماسك ديالي اللي غادي ندير في هذا l'appareil ديال الماسك UFO. Donc le masque c'est ça. Call it a night ديال فوريو. Et donc je dois scanner هذا النمرة ديال الماسك. Donc voilà, je scanne. Fixez le masque actif UFO sur votre appareil à l'aide de l'anneau de sécurité avec le logo Foreo vers le haut. Ok. Et donc c'est ce que je vais faire. Je vais prendre le masque, l'appareil de le masque et كنقلبها كنحيد هاد l'anneau ديال فوريو et كنحل le masque et je vais le placer ici. هانتوما حليت لو ماسك جلي بوزي هنايا في ديك البلاصه اللي خاصني نحطو فيها اي كنرد هاد l'anneau de sécurité لبلاصتو خاصو يكون مربوط مزيان. فوالا هنا بركت مزيان على l'anneau de sécurité et là on va. Et offrez-vous une parenthèse relaxante grâce à ce masque visage chauffant qui éliminera votre stress tout en nourrissant votre peau en profondeur. كيسخن عرفتي دابا سخون لو ماسك. Tandis que vous glissez dans un état de relaxation totale, les lumières de la LED rouge revitalisent et régénèrent votre peau, la laissant douce, lisse et souple. Les pulsations tessoniques se ralentissent à une fréquence basse et sont combinées avec la lumière LED rouge pour restaurer l'élasticité de la peau pour un aspect plus lumineux. Votre soin par masque intelligent est maintenant terminé. Si vous le souhaitez, vous pouvez répéter le soin. Je peux répéter. Sinon, jetez le masque activé par UFO et rincez votre appareil. C'est très très important. Et trouvez comme moi des moyens de vous amuser. Moi, je vous laisse, je vais regarder Marseille. Et je vous fais des bisous. Et à très vite. Un autre vlog pendant le coronavirus. Je vous ce qu'on peut faire d'autre. Donc là, c'était jour 1. Gros bisous.